Karamoko buy foofu ɗon be peeri, be peeri worɓe. Karamoko en. On anndi la yiɗi on ka karamoko Soso. Ɗon anndi kon fala ŋarande. Jooɗo wolnala, min ko mi karamoko ma, a fempoto ka leydi wolnala, rawandu ndu. Fempo ɗo. Karamoko Soso. Karamoko Soso ne. On anndi la yiɗi on ka karamoko Soso. Ndaare lan tun mi haalna on ko nouvelle. An annda ko suumay ni ɗa ñaama mango leer ɗo ñamete. Menen juulaama ton julde suumay ko nenan tun woni juulal ɓen ko feereɓe nenan. Nenan ko feereɓe si fow yaari ka nano ɓe yaara ka ñaamo. Kamɓe tun woni juulal ton suumay. Min mi hoori ɗiɗi karamoko Soso ɗiɗi. Min tun billahi ne rowani mi hoorno gooto. E ngal ɗiɗi hakkude ngal ɗiɗi pet mi hoori. Andi min hande mi heɓa ɗiɗi suumaye. Min ko min gallam ma ɗo. Kam Soso min mi yeeyo mi yurme on kono kon ɗum mi waawi ɓeyngu mon. Sina Allah waawi on addande de wonde ñiiri. Kono karamoko Soso. Jale mi haalna on nouvelle. Moose tun moodi fii Allah. Ila so moosa mi waɗa e gere. Moose. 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 Waɗi ni, ni, ni. Moose non. Ma min e ɓen mo ngaccude ko uppata kon ɓe ara ɓe moosina. Karamoko Soso. Ay si mi haalɗo jooni o weltoto. Kot, kot, kaw Boubacar en no hirsi nagge leyga. Ɓe sendutude teewu ngun. Neene an heɓi kilo 2. Ari defi ngun ɗo. Ɓe yeyti kadi fii kilo 2. Ɓe ari ɓe okkitiri ɓe hirsi nagge bimbi. E 10 heures. Ɓe ari ɓe hirsi e 12 heures. Jooni jooni kam mi accu ɓe hirsa tan nagge. Neene an heɓi ne 5 kilos. Min tun feccere kilo. Mi ƴakkinaane brochette ne ay. Ay. Mi ƴakki brochette mi ɓeytiri mango. Min karamoko Soso ko onon tun woni alaa ton ne. So yi karamoko mon maninka no pasi ton. Ɓe ɓi kamɓe tun 15 kilos. Ñimmete, ɗum ko honto ni? Eyi, ka Carrefour ɗa, ka Carrefour ko fewndo juulirde mawnde ɗa. Foppu no mooɓi ɗo. Yimɓe, yimɓe, yimɓe. Ɓay no mi addanora lan. Ee, ton no rangaaɓe jonata suga min confiance alaa to. Billa karamoko Soso doge tinna. Awa habbo lan ɗo nani, habbo lan, habbo lan miɗo arde. Habbo lan nan. Doge! Hari woɗɗike ka woɗɗaaki. Woɗɗaaki doge may miɗo uta on. Miɗo arde. Yee miɗo uta on. O karamoko. Awa doge! Ah! Akkuya karamoko Soso ala hakkil. Oh! Dogo! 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 Ay, Soso, ngala hakki, billahi wallahi ngala hakki. Ngala hakki. Ah, kan sa. Ɗum anndi ngo, ɗum heɓay ke wange pour billahi. Tewo, heɓay. Ɗum. Hannde karamoko Soso min soofitete ɗo lan anndi. Ɓe ɗeɓta mi ñaami ɗo mi gayna mi rewan tooli ndin. Ɗa gosi. Ta kikkalaare ɓanni montor. Ndaara leeru hoorata. Hi? Kikkalaaje ɗe hoorata payko ko hoora. E karamoko Soso ko neeɓi juuti wo a waray la. E karamoko Soso a waray la ko neeɓi juuti wo. Tawi na feena e ɓaawo am. Ñamete on bonni a ñaam ñiiri an. E karamoko Soso. Ñamete. E karamoko Soso. Ñamete e tew wala to. Ini billahi. Ami jeeyi woni karamoko Soso. Ñaami la ñiiri. Ini billahi a tawti. Ini billahi a tawti e wala to karamoko Soso. Karamoko Soso yo. Karamoko Soso. E Allah karamoko Soso. Ñaamu ñiiri an ni. Ina ina goɗɗo wullata. Laamu mbiya giri karamoko Soso. Laamu ka. Yala tew ronki wonde toon. Yala, e ñemete. Ñemete ñaami la ñiiri. Soso, e Yala. E Yala. E Yala, karamoko Soso. Min kadi naami, e Yala. Ñemete ñaami la ñiiri. Soso. Ñemete ñaami la ñiiri. Soso, e Yala. Faabe yo karti. ñiiri ndin non yo quartier.